Hi friends, how can I say that in Switzerland? What is Switzerland? This is the most important part of the world. This is Switzerland. Switzerland khon ami upor upor sam drone shot sa hoitu জলপ্রপাত এটা পাহাড়ৰ পৰা বৈ আহি আছে আৰু এইটো হৈছে পাহাড়ৰ মাজত থকা এটা হ্ৰদ ভিডিঅটো এইখিনিতে সমাপ্ত কৰিছো যদি ভাল লাগে লাইক কমেন্ট আৰু সাবস্ক্রাইব কৰক